öksürüğe ne iyi gelir, nasıl geçer sorusu özellikle bu dönemlerde hemen her yaşta insan tarafından sıklıkla araştırılan bir konudur. Öksürüğe iyi gelen besin ve karışımlar nelerdir? Hep birlikte inceleyelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Öksürüğe iyi gelen besinler. Nane çayı, soğuk algınlığı tedavisinde ve öksürüğe karşı etkin olan bitkisel çaylardan biridir. İçerisinde bulundurduğu bileşenler sayesinde öksürük şikayetinin azalmasına yardımcı olur. Badem ve portakal suyu. Geleneksel tedavi yöntemlerinden bademin bronşlar üzerinde olumlu etkisi olduğu bilinmektedir. 1-2 tatlı kaşığı çekilmiş bademi 1 bardak portakal suyuna ekleyip karıştırdıktan sonra içebilirsiniz. Çok çabuk bir şekilde boğazınızın rahatladığını fark edeceksiniz. Ada çayı. Büyük bir antioksidan olan ada çayı kuru öksürük tedavisinde sıkça kullanılmaktadır. Çayı demledikten sonra ılıtma işlemini gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Özellikle gargara yaparak boğaz ağrılarınızın etkili bir şekilde hafiflemesine yardımcı olabilirsiniz. Zencefil çayı. Grip ve nezleden dolayı yaşanan öksürmelerde kullanılabilir. 1 adet zencefil parçasını rendeleyerek 1 bardak suya attıktan sonra 10 dakika demleyip içebilirsiniz. Karabiber çayı. Boğaz ağrısı ve öksürüğü geçirmek için ideal olan karabiber çayını hazırlamak için 1 çay kaşığı taze çekilmiş karabiberi 2 yemek kaşığı bal ile karıştırıp üzerine kaynar su ekleyin. 10 dakika demlenen bu çayı süzdükten sonra tüketebilirsiniz. Kuşburnu çayı. Öksürük için en yararlı meyvelerden biri olan kuşburnu ağzı kapalı bir çaydanlıkta kaynatılır. 10 dakika demlenen bu çayı süzerek servis edebilirsiniz. Etkisini kısa bir süre içerisinde gösterecektir. Ballı ılık süt. Özellikle gece yatağa geçtiğiniz anda öksürüğünüz artıyorsa bu tarif hem boğazınızı rahatlatacak hem de iyi bir uyku çekmenizi sağlayacaktır. Ilık hale getirdiğiniz sütün içerisine attığınız bir tatlı kaşığı bal boğazınızı rahatlatıp oluşan gıcığın geçmesini sağlayacaktır. Ayva. Ayva kabuğu, elma kabuğu, ıhlamur çiçeği ve 3 adet ayva çekirdeğini kaynar su içerisinde 10 dakika boyunca demleyin. Bu süre geçtikten sonra çayı süzüp içerisine 1 çay kaşığı bal ekleyip boğazlarınızı rahatlatabilirsiniz. Ballı ananas suyu. Özellikle iltihaplanmış karaciğerler için son derece önemli bir yardımcı olan ananas ile yapılan bu içecek astım türü öksürüğe iyi gelmektedir. Öncelikle ananasın suyunu sıkın ve bu suyu bir süre ocağın üstünde tutarak ılık hale getirin. Ardından içerisine 1 yemek kaşığı bal ekleyip tüketebilirsiniz. Soğan şurubu. İsmi size çok çekici gelmeyebilir ama soğan öksürüğü önlemede önemli bir yardımcıdır. Bu şurubu hazırlamak için soğanları dilimleyin. Dilimlediğiniz soğan parçacıklarını kavanoza üst üste dizin ve dilimler arasına bal ekleyip tüketin. Gerçekten faydalı olacağını çok çabuk bir şekilde fark edeceksiniz. Limon ve ballı çay. Öksürük denince ilk akla gelen 2 besinin birleşiminden oluşan bu çayı hazırlamak için sıcak suyun içerisine kabuklarıyla birlikte birkaç dilim limon ekleyip 10 dakika boyunca demlemeye bırakın. İçerisine birkaç kaşık bal ekleyin ve ister sıcak ister soğuk bir şekilde tüketin. Ancak sıcak bir şekilde tüketmek boğazınızın rahatlamasına daha çabuk bir etki gösterecektir. Öksürük için bilinmesi gereken en önemli konulardan biri öksürüğün bir savunma sistemi olduğudur. Öksürüğü geçirmek yerine öksürüğe etken olan nedenlerin tespit edilip tedavi edilmesi bu hususta önemlidir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.